1368 wuov pin sou, fiev nzaangc daaih yaac mv nzueic. Naaiv se Se^fan^yaa biux mengh waac. Douc waac mienh, Se^fan^yaa douc waac nyei ziangh hoc se dongh Yo^si^yaa Hungh mbienv zaangc Tin-Hungh nyei jauv nzuonx hnangv loz wuov nor. Wuov deix 10 hnyangx gu'nyuoz nyei dorngx, Ho^se^yaa siang-ceix jiex zaangc Tin-Hungh nyei jauv yiem Yesu maiv gaengh cuotv seix 621 wuov hnyangx naaiv. Buonv sou fiev jienv gorngv nyei waac se hnangv camv dauh douc waac mienh zanc-zanc gorngv nyei. Se^fan^yaa gorngv, maaih norm domh zeqc naanc zuqc mietc nyei hnoi oix taux wuov norm hnoi, Yu^ndaa Mienh laaix zaangc nyieqc nyei zienh oix zuqc dingc zuiz. Ziouv yaac oix dingc ganh deix guoqv nyei zuiz. Maiv gunv Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc mietc, nqa'haav aengx oix duqv ceix jiez daaih. Yaac maaih nyiemc ganh zoux faix caux zoux horpc nyei mienh duqv yiem maanc naaic. Sou gorngv da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'nyeic zaang da'faam yiemc. Ziouv siemv zuiz nyei hnoi. Da'nyeic zaang da'feix yiemc, 15 yiemc. Weih gormx I^saa^laa^en nyei guoqv oix zuqc baaic. Da'faam zaang da'yietv yiemc, da'nyeic ziepc yiemc. Ye^lu^saa^lem zuqc mietc yaac duqv njoux. Zuqc mietc yaac duqv njoux. Naaiv gengh longx nyei. Zoux mv benx naaiv zuqc mietc. Gorngv zoux duqv longx nor yaac duqv njoux. Za'gengh longx nyei oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh. Tin-Hungh yaac gengh korv-lienh nyei. Tov, naaiv se Stephen nyei biux mengh waac oc.